Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Welcome back to the English Development Center, EDC. Añára de asé aziyar video part 4 or mazé saiyum de Bormar furan ziba class-or English asé, híbar video part 4 ore saiyum. Sai tóile cúru gorí, añára video part 3 mazé de asé lesson 10 dara sai félaiyi, tóile añára aziya saiyum de lesson 11 ottu lóti cúru gorí, ene, yián to sóo nora, lesson 11 dikkán yián ta, lesson 11, 11 lombor sobok en hoó de. Tóile 11 lombor sobok or mazé ken hoó de onora yián to sóo ya. Hoó de, "What is?" Ken hoó de, "What is your name?" En hoiyóre last e uggwá question mark diye dikkán ya. Ken hoó de, "What is your name?" Hoó de, "Tor nam ki nam?" En hoó de. What mani ki? Your mani tor, name mani nam. Tóile hoó de, "Tor nam ki nam?" En hoó de. Acá gorír buzá giyé. Tóile añárattu ze honókiyóttu zodi fusár gorá forer English or mazé, zodi ze honókiyóttu añárattu tor nam ki nam hoi fusár gorá forer English or mazé, añára yián hoiyóre fusár gorí fariyum. Ken hoiyum de, "What is your name?" Hotá buijjó né? Añára endilla gorí ki gorí faijjum? Hoi fariyum. "What is your name?" Tor nam ki nam? Hé? Ebola zodi ore, indi tolottún areggwá diye sóo yián mazé ya, hoó de my. My mani añár, abar yián to hoó de his. HIS, his. His mani itar. Hotá buijjó né? Tóile zodi añár nam hoiyóre zodi juab diya foredde óile my hoó foribó, itar nam folana, itar nam Rohimullah, itar nam Korimullah, en hoi juab diya foredde óile itare hoité hámaká his ore laga foribó. Mane, ei ibare laga foribó, his hoó de híbare laga foribó. Acá gorír buzá giyé. Añár hoó foredde óile hámaká my ore laga foribó, my ore lagaiyóre cúruttún hoó foribó. Tóile ere already hoiyeggwá kitab folai hoi diye, añára inore saiyum, cúndor gorí saiyum, bála gorí buzí fari fán. Onora yián to sóo ya, yián to ken hoó de sóo ya, yián to uggwá maiyafua dahá zar. E maiyafuaye hoó de, hare morotfuare hoó de sóo ya. Maiyafuaye hoó de, "What is your name?" En hoiye. Hoó de, "Tor nam ki nam?" Morotfuaye juab dedde, hoó de, "My name is Tun Tun." Ken hoiye de? "My name is Tun Tun." Hoó de, "Añár nam Tun Tun," en hoó de. Te ere añáre hone buzaiye? Añár hoó de my, my e buzaiye de, añár nam en hoó de. My name óile añár nam. Tóile añár hoó de yiánore hone buzaiye? My e buzaiye, hoine? Tóile "My name is Tun Tun," añár nam Tun Tun en hoó de. Tolottú ken hoó de sai yá bade, yá bade hoó de, yián to hoó de maiyafuaye hoó de, "What is my name?" Abar íbaye hoó de, hoó de, "What is my name?" Hoó de, "Añár nam ki nam?" En zehón hoiye, e morotfuaye juab dedde dikkán yián to na, icára gorí juab dedde dikkán yián. Hoó de, "Your name is Su Su," hoó de, "Tor nam Su Su," en hoó de. Yá bade saiyum añára, añárattu yá page number 27 fúraiyí page number. Añára ehón saiyum de page number 28 or mazé. Tóile 28 or mazé ken hoó de sóo sai onora yián to na. Yián to uggwá maiyafuaye hoó de, "What is his name?" What is his name? Hoó de, "Itar nam ki nam?" Ita honnúa, ere garir bútore itare dahái didde eriya. Mane, tóile itar nam ki nam hoiyóre juab diye añára sai. Yián to juab di diye, iti di diye dikkán ya, itiya. Ken hoiye de sóo, hoó de, "His name is Uchit," en hoó de. "His name is Uchit." Hoó de, "Itar nam Uchit," en hoó de. Tóile yián to sóo onora, en loiyóre de asé duwa word diye. Yián to uggwá dahá zar de, ibá óilde small letter or N, cóñço hátor húrufor N, ibá óilde capital letter or N, boro hátor húrufor N. Mane, e N loiyóre de asé duwa word diye, yián to uggwá diye de neck, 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 neck mani gola. Mo gola dikkán cúndor gorí dahá diye de, golare hoó de neck. Mane, bade asé de nose, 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 nose hoó de nakor hotá hoó de niya, nakor hoó de. Ó, acá gorír buzá giyé bóliyóre page number 28. Ehón añára saiyum de lesson 12, mane page number 29. Page number 29, lesson 12 ore saiyum. Sai tóile 12 nomboror sobokor mazé. Añárattún 11 nomboror sobokor mazé fúraiyé de, "What is your name?" Tor nam ki nam? Arekkán hoiyé de, "What is his name?" Itar nam ki nam? Juab diye de, "My name is Rohimullah, my name is Korimullah." What is his name? Tóile, "His name is Muhammad Umair." Mane, endilla hoiyóre añárattún 11 lombor sobokot fúraiyé, ehón 12 lombor sobokor mazé saiyum de. So, Lesson 12. Mane, yián to sónora lesson 12, hoódde 12 lombor sobok. 12 lombor sobok mazé hoódde, "What is it?" Tóile ibáre añára honódin "What is it" no forim, añára ibáre forim de, "What is it?" Mane, ibáre foitte "What is it" ói fora fore añára forim de, "What is it?" Tóile keén hoódde, "What is it" mane yián ki, en hoódde. Ódde sual goijjé de ikkán iyóta question mark di de. "What is it?" en hoódde. Tóile keén hoódde sai, añára yián loire sual goríbo, juab ki loi di dibo de. Añára tolottú sai mane sual goríbo, juab di dibo. Ín húdun ódde sóñço sóñço English hotá, baçi baçi English hotá onora cíkodde ítara cíki felai fariba. Tóile yián mazé sóiya, hoódde, "What is it?" Ibá ki? Otóba yián ki? En hoódde. It, itor mane yián ibá. Mane, tóile hoódde, "What is it?" Ibá ki? En zehón hoi sual goijjé, tóile ibá ki sósai onora tolottú mas niya. Tóile añára dehí de ibá uggúa mas. Tóile añára hoiyum de ibá uggúa mas. Keéngorí hoiyum? "It is a fish." Juab diyé diya. "It is a fish." Hoódde ibá uggúa mas. Ibáre hone buzáiye? It e. Mane uggúare hone buzáiye? A, a fish mane mas. Tóile "It is a fish." Ibá uggúa mas en hoódde. Abar yiánttu aiyér hoódde, "What is it?" Yián ki? Otóba ibá ki? Tó garíre ki añára yián hoi náki ibá hoi? Ibá uggúa garí en hoi náki yián ekkán garí? Tóile yián ekkán garí, "What is it?" Yián ki? Tóile "It is a car." Yián ekkán car. Yián ekkán car garí hoilé hona. Mane, ehón yar tolottún aiyóre keén hoódde sónora, yián mazé aiyóre hoódde, "What is it?" Hoódde yián ki? Juab diyé de tolottú só, "It is a clock." Hoódde ibá uggúa góñçi, góñçire hone buzáiye? Clock. Mane CLOCK, clock mane góñçi. Zibá bor góñçi asé ibáre hoódde clock, ar átot di dibáre hoódde watch. Átot di dibáre hoódde watch. Mane, ehón yián to saiyum añára, yiáñt aiyóre hoódde, "What is it?" Hoódde ibá ki otóba yián ki? Tóile añára dekír, añára yián mazé ekkán sóbi dehá zar. Tóile yián mazé abar sóbi yián mazé uggúa ki dehá zar sósaiya? Zeb dehá zar, dekkó né zeb. Tóile zebore English or mazé hoódde pocket. Ki hoó? Zebore English or mazé hoódde pocket. Mane añára beci bák, Bangladecor mazé beci bák pocket buli hoó. Tóile juab diyum de, "It is a pocket," en hoódde, "It is a pocket." Juab keéngorí diyum añára? Añára juab diyum de, "It is a pocket." Ibá uggúa zeb en hoódde. "What is it?" hoi sual goillé, "It is" loiyóre añára ki diyum? Juab diyum, "It is a pocket," en hoódde. Ehón añára saiyum de page number 13, mane 30 nomboror fistáre saiyum, lesson 10 or bútore ódde. Tóile yiántun keén hoódde sónora, yiántun aiyóre hoódde, "What is it?" Ibá ki? Otóba yián ki? Tóile yián ki sósai onora yá? Yián mazé eçé ABC leikké dehá zar, dekkó né? Tóile yián ki? Añára ABC leikké, iín leikké de hoçé? Blackboard ot no leikké de, yián mazé háil dehá zar deri. Yián jinis óiye de kintu hala, óine? Accá. Tóile só, "What is it?" hoi sual goillé mottor yián juab ki diyé sóiya? "It is a blackboard." "It is a blackboard" hoilé hoó, "It is a blackboard" hoilé yó fariba. Yián ekkán blackboard en hoódde. Yiáñt aiyóre sual goijjé de, "What is it?" Yián ki? Otóba ibá ki? Tóile gasore ki añára ibá hoi náki yián hoi? Endilla goríyore añárattú itor manire luwa foribó. Mane, tóile "What is it?" Ibá ki? Tóile ibá dehí de ibá uggúa gas. Tóile ibá uggúa gas keéngorí hoiyum añára English ot? "It is a tree." Hoódde ibá uggúa gas. Gasore hone buzáiye? Tree. Uggúare hone buzáiye? A ye. Ibá hoiyé de ibáre buzáiye de it e. Mane, "It is a tree." Hoódde ibá uggúa gas en hoódde. Acá gorí cúndor gorí buzá giyé buliyóre. Yá bade saiyum de, N or fore asé de O. Yián mazé duwá O dehá zar, letter duwá dehá zar, yiáñt uggúa dehá zar, ibá óiye de small letter or O, ibá óiye de capital letter or O. Tóile small letter hoódde cóñço átor hurufore, capital letter hoódde boro átor hurufore. Tóile duwá word diyé, iín loi uggúa diyé de orange, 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 hola. Yiáñt areggúa diyé de clock, CLOCK, clock. Mane O di diyé, O mazé dari mari diyé de ikkán, O di diyé pocket, pocket, ibá uggúa pocket. Tóile yián mazé uggúa de orange foijjé, añára iín beggún na A loiyóre hotábattára hoilam. "What is it?" What is it? Ibá ki? "It is a clock" hoi juab di. "What is it?" Ibá ki? "It is a pocket" en hoi juab di. Ehón ibá fusár goillé keéngorí óre añára juab diyum? "What is it?" hoi fusár goillé añára keéngorí juab diyum? Ibá juab diyum de, "It is an orange." "It is an orange" hoi juab diya foribó. Añára yián mazé a pocket en hoiyé ar a pocket no háçibo. A orange dile no háçibo yián. Yián mazé diya foribó de an orange. "What is it?" "It is an orange." Ibá uggúa hola en hoi juab diya foribó. Uggúa hoibolla buli AN, an ore estemal gora foribó. Orange or mazé de first letter O hoóde letter ibá foijjé de tollai. Acá gorí buzá giyé buli. Ehón saiyum de lesson 13. Mane 13 lomboror sobokor mazé saiyum. Añára to already lesson 12, 12 lomboror lesson furaiyé, page number 30 dara furaiyé. Mane fistá nombor, 30 nombor fistá dara furaiyé. Ehón saiyum de lesson 13, 13 lomboror sobok, page nombor óibo de 31, mane 31 nomboror fistá. Tóile iyór mazé ken hoódde sai? Iyór mazé hoódde lesson 13, 13 lomboror sobok. 13 lomboror sobokor mazé hoódde, "What is this? What is this?" Añára fuottú fori félai de, 12 nomboror sobokot foijjí de, "What is it?" hoiyóre, iyór mazé diyé de, "What is this?" Tóile what is it mani zendilla meaning, iyótor mani yó what is it, what is this mani yó de ekí borabor mani. Mane it loiyóre this loi meaning ek dhoilla. Mane yián ibá, this or mani yó yián ibá. Enle hoiyóre añára meaning ore loiyum. Yá bade aiyó, ken hoódde sai, hoi uggwá example di kitab folaiye, inore sai mara. Yián to uggwá fuaye uggwá fincór loiyóre ki gorí táikke, tíya táikke di koniya. Tóile sual gorédde ibá, kengori sual goré so? Hoódde, "What is this?" Ibá ki? Ibá ki? En hoi sual goijjé, añára juab diyum de, "It is a pencil." Ibá uggwá fincóil. En hoiyóre añára ki diyum? Juab diyum. Ehón yar tolottún uggwá fua dahá zadde, e fuabáye ken hoódde sai, e fuabáye uggwá holom loiyóre tíya táikke, no? Tóile hoódde, iyór mazé hoódde ite, "What is this?" Hoódde ibá ki? "It is a pen." Hoódde ibá uggwá holom. Yá táiyore areggwá maiyafuaye hoódde, "What is this?" Hoódde ibá ki? Otóba yián ki? Tóile juab dede, "It is a duster." Yián ekkán hoódde duster. Otóba ibá uggwá duster. Añára duster ore ibá hoi né náki yián hoi? Tóile yián hoilé yián, yián ekkán duster diri ne. Tóile page nombor 31 nomboror fistá furaiyé. Añára ehón saiyum de 32 nomboror fistá, mane lesson 13 or mazé 13 nomboror sobokor page nombor añára 32 re saiyum, mane 32 nomboror fistá re saiyum. Sai tóile ken hoódde? Añára yiántu dekón no onorá, iyór mazé ekkán yiántu uggwá fuaye, eçé háttun ekkán sóbi dóri táikke, mane abar ekoltún aiyóre ekoltú uggwá maiyafuaye ki dóri táikke, sóbi yiánore dóri táikke, no? Sóbi yiánor mazé ki dahá zar so sai, ekkán ship dahá zar. Tóile ebala ship yiánor hotá hoibó diya. Iyór mazé ekzone fusár gorédde, hoódde, "What is this? What is this?" Hoódde yián ki? Otóba ibá ki? Juab dedde, "It is a ship." Hoódde yián ekkán ship. Tóile ship ore ship buli hoó diri, SHIP, ship mani ship, mane tóile yián ekkán ship en hoódde. Tóile or fore ki asé? P, iyór mazé ibá óilde small letter or P, ibá óilde capital letter or P. Tóile P loiyóre tinnwá word diyé, so iyór mazé uggwá diyé de pen, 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 pen mani holom, yián tar uggwá diyé de pencil, pencil mani fincóil, yián tar uggwá diyé de ship, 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 ship mani ship, mane tóile P mazé tolottún dari mari cúndor gorí dahá diyé. Acá gorí aijja sobok eddur, onoráttu gom laiggé de óile onorár ar uggwá báiyor hañsé foóñsai diba buli acá gorí. Assalamu alaikum.